Musica Pronto? Pronto? Siamo niente che parla Sono il cavaliere della Monica che parla Sottizza Ah sei tu disgraziato ma dove cazzo stai? So a Budapest La città è sul venta Piena di Budapestine E poi ci sono anche Molto zincari Molto zicani Ci sono anche Molto eulinissima Bella città C'è da nubi da gente Con i denti firmamenti Gulas, gulas Gulas, gulas Semdi quando non da Firenze Ancora in Ungheria stai disgraziato Ma come ti aspetta in Romania con la merce? Ma in Romania? Ci pensavo di andare a spiutare Però l'anno doveva occuparsi Perchè Posso stare tranquilla A cabita Comungo E non gli cazzo E scaricamenti Verrà puntual Semdi a un grande differenze Gulas, gulas Gulas, a chamama Gulas, semdi a indifferenze Da bichelho O puxor da mamma Tá sordo Sende a malicari Ataco Gulas, gulas Arrivederci Gulas, gulas Gulas, gulas Gulas, a quita mu Gulas, gulas Pete di cornuto Se mu fa peta tempo Sende a malicari Sende a malicari